Jangan lupa ya di like, subscribe, comment, and share. Iya, kemana tuh anak ya? Kagak betah di rumah jasa romannya. Iya. Kerjaan lu tiap hari LLPG mulu. Luntang lantung, pulang gegares. Iya lu. Mau bayar diculik lu. Gue nanya siapa ini? Nah, kebetulan tuh ada bocah. Woi, Tong, Nong, mari lu. Ada apaan, Bang? Lu ngeliat temen abang nggak? Ya, bentuknya bagaimana, Bang? Bentuknya dia mah kecil, panjang, lincus, kayak lidi-lidian badannya. Nah, pakai kolor mulu. Ngeliat nggak? Ngeliat, Bang. Ngeliat di mana? Goceng dulu. Lah bujuk, bocah, saya kok pites-pitesin lu. Mata duitan jasa. Mau tahu kan nih? Ya udah cepetan kasih tau gua. Tuh, gocengnya bertiga lu, yang perebut. Ngeliat di mana? Tuh tadi barusan di jalan raya menuju ke rumah sakit. Wah bener itu si Ye, temen temen abang. Iya, Bang. Ya udah sana lu. Lumayan goceng buat jajan. Bocah. Ji, iya ke rumah sakit. Siapa yang sakit tuh anak ya? Waduh, jangan-jangan dia kena corona kali. Makanya gue parahin dulu. Oh iya? Lu ngapain? Ke rumah sakit bawa ayam? Bilang gak lu mah. Ini Jo, ayam gua sakit Jo. Itu ayam sehat-sehat aja, iya, sehat aja. Nih, bentuknya muang, muang, muang. Wah, jangan. Buset, ada semua ayam juga dari ayam negeri, ayam onta, ayam bagus. Begitu semua pucuknya. Mual, mual, mual. Emang udah ya gaya ye. Emang bener begitu? Iya, begitu semua. Pulang, pulang. Kalau gitu, ayam bawa ke rumah sakit. Iya, gua kira sakit Jo, ayam gua. Oh ye, nah, nah ye. Apaan Jo? Nah, roman-romannya mah kayak si Odil ye. Mana Jo? Oh no, buset, lu gak kenalin. Pantatnya pakai bohai begitu jalannya. Iya itu soalnya Jo. Iya. Gede nggak? Pegangin Jo, kita godain yuk. Gua kasih ayam. Ayo. Alil, Alil, Alil mau kemana? Mau ke warung, Bang. Sikat ye, abang temen ini ya. Enggak. Kemarin aja wakilin namu nggak jelas kemana tahu. Olil mau udah bawain air, aja pada kabur. Enggak, males lah sama Bang Iye mah lah. Sikat ye, sikat. Temenin, ntar Enggak, takutnya nggak di jalan mau. ada apa-apa. Enggak mau. Bang Iye gitu nggak jelas ah. Udah, Iya, Olil mau Olil. ke warung ah. Olil. Jo, Jo, ini kemana Jo? Jo, Maaf lu, kita syukur lu. Jo, Jo, Jo. Tolongin Jo. Iya, syukur Jo, lu, tolongin Jo, aduh. Waduh, gua emaknya kali. Aduh, gimana Jo, gua Jo. Ya, lu cinta banget sama Olil. Iya Jo, lu gua mikirin dia mulu. Udah tenang ya, cuma satu solusinya. Apaan tuh Jo? Pasti kena sama lu. Apaan? Pasti galakin tuh Olil. Ji, lama cepetan ujukin gua Jo. Pakai pelet deh, pelet. Wah bener lu. Iya, udah pasti kagak meleset. Si Olil pasti galakin ntar sama lu. Udah nih gua nitip ayam ya. Anterin ke rumah gua Jo. Lu ngapain? Udah gua mau nyari pelet dulu Jo. Ya Jo. Ih, tuh anak gercep. Kalau urusan cewek mah langsung nyari pelet. Pasti nih anak punya dukun ampuh nih. Oh iya. Bang, beli bang, woi, bang, beli bang, woi, bang, beli. Beli apa? Jerokan aja, jeroan. Ih, Beli pelet bang. beli pelet. Bang, kok lengket bau lagi bang. Ah, dulu jeroan aja gua buru-buru lagi berak, gua lagi cebok. Udah bang, lu mau Pelet. pelet. Nih, pelet. Berapa sih bang? Goceng. Ini kita buru-buru bang. Emang buat apa lu nyari kenapa emang? Mau cewek bang. Cewek. Buat apa? Bertahun-tahun gua dagang baru kali ini dari zaman Majapahit sampai anak alay. Buset, baru kali ini ada yang beli. Pelet buat cewek. Dasar cangak kali ya. Bro. Gua udah dapet nih peletnya. Udah pasti ini si Oli udah nggak meleset. Tinggal nungguin si Oli nih pulang dari warung. Nah, si Oli noh. Olil. Dasar cangak. Emang si Oli cupang, diaurin pelet. Si Jelas Olil. banget dasar cangak. Ih, si Olil. Ih. Olil jadi marah sama gua. Olil. Ah, bukannya dapet Olil, malah kaki ngambek sama abangnya lagi. Olil. Dasar cangak, apa-apaan tuh? Gua diaurin pelet ayam aja kan cupang. Apa lagi ya? Lah, itu pacar gua ya. Siapa yang ngambil pacar lu? Lah, pacar gua. Pacar yang mana? Gua ngambil juga enggak. Balikin. Ih, udah sana ambil lah, orang cangak mah ambil aja udah sana lah. Abang kenapa? Kok nangis? Gua lagi sedih nih. Abang diputusin ya. Alah kasihan. Panggil atau apa? Sama. Sama apanya? Gua juga. Ayo, Karena nggak pakai kalau gua nggak jadi begini. Ih, ditemeninnya nggak mau. Ayo. Kalau gua tampak lu, pergi nggak? Dasar orang gila. Sial si Jo gua ngalagain. Katanya ini pelet mujarab. Pasti si Olil galakin. Awas lu Jo, lu Jo. Gua marahin dah lu Jo, lu Jo. Jo, Jo, Jo. Kenapa lu, Ye? Buset. Sial lu malu Jo. Jo, jalan Jo lu Jo. Oh Jo, Jo. Lu kenapa lu, Ye? Lu ngelakuin gua lu Jo. Lu lagi apa lu? Lu ke rumah gua, lu capek lu capek gua. Ngasa lu ngasuk capek lu ngasuk. Aduh, lu ada apa lu kayak kesetanan? Lu Jo ngelakuin gua Jo. Kayak rumah gua gedor-gedor lu, enggak aja gua lagi tidur lagi enak-enak. Gua udah dapet peletnya Jo. Lu kenapa emang? Kalau gua bukan dapet tuh si Olil. Terus aku dicuekin, ditabok gua. Pagi marah. Ih, emang lu beli peletnya di mana, Ye? Di toko Jo. Di toko. Bukan di dukun. Bukan Jo. Ih, punya kapan pelet jual di toko ya? Ada Jo. Pelet info di toko. Nih lu kalau nggak percaya beli Jo. Tuh. Buset, Ye. Atau ini mah pelet buat ikan. Aduh.